S lferḥ ameqqran ad nemlil yid-wen tameddit n wass-agi. Azul merra fell-akent fell-awen, tigi wigad i d-yettwalin tiliẓri n Berber Télévision, akken ad nesqerdec awal d umeslay ɣef wayen akk i d-iḍerrun di tmurt. Ass-agi ad d-niwel awal n tmest i icallen di Bgayet. Ass-agi ad d-nawi awal d umḍebber amezwaru n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Bgayet, Mass Ḥaddad Umhenni. Azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant mi d-terriḍ tiɣri-nneɣ, terziḍ-d ɣur-neɣ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥemmu, azul fell-awen, azul akkit imferrjen tiliẓri BRTV, wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i lɛerḍa-agi, tanemmirt. Mass Mhenni Ḥaddad, yeḍra-d ubaxix di tmurt, di 9 ɣuct timest tendeh, ajaḥ n tmest netta akk i yewwin aṭas n terwiḥin, yewwi aṭas d acu i kesben yimdanen, yerra imdanen s ulac. Taɣuri-inek ɣef wayen i d-yeḍran? Di tazwara, ad nesserḥem akk widak yemmuten, parce que, akka d-tenniḍ, taxazabit neɣ ajajiḥ yekkren depuis le 9 août di waṭas n lwilayat di tmurt n Lezzayer, times tḥuza akteṛ n 18 n lwilayat. Ad nesserḥem akk widak yemmuten, ama di Bgayet, ama di Tizi Uzzu, ama di yal lwilaya. Mmuten les civils, mmuten les militaires. Ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma, ncallah iɣsan-nsen lǧennet. Wa ad yessaweḍ ṣṣber i imawlan-nsen, ncallah. Widak yeblisin, les victimes, ncallah ad ḥlun, wa ad uɣalen ar ṣṣeḥḥa-nsen d lɛafya-nsen, ncallah. Mebla ma nettu daɣen ad nesserḥem, parce que yella daɣen ssus n Covid-19, aṭas yewwi terwiḥin, aṭas yemmuten. Ad nesserḥem akk widak yewwi daɣen Covid-19, wa d-yefk Rebbi ccfa i imuḍan, u ncallah widak i yellan arma d tura deg sbiṭarat ad d-ffɣen s lɛejlan, wa d-uɣalen ar ṣṣeḥḥa-nsen. Akka d-tenniḍ, d ajajiḥ n tmes. Pour le moment, alḥemdullah, c'est maîtrisé grâce à l'effort de tout le monde. Ad rreɣ akk tajmilt i widak i d-iɛawnen, ama si lebɛid neɣ si leqrib, i wakken ad iḥbes ujajiḥ-agi n tmes, wa ad iḥbes aussi ujajiḥ n lfetna. Parce que ggan-aɣ-d widak i iɛdawen n tudert, neɣ widak i d-ittɛassan si tɣemmar, ggan-d ajajiḥ n tmes, u heggan-d ajajiḥ n lfetna. Sagi daɣ ad sreḥmeɣ ɣef Ben Smaɛil, ad t-irḥem Rebbi, wa t-ig Rebbi lǧennet, wa ad rreɣ tajmilt daɣ i baba-s i yellan à la hauteur, akked widak akk i ixedmen i wakken ad teḥbes lfetna di tmurt n Lezzayer. Timest-a, Mass Aselway, tecɛel tmest, tegla s terwiḥin. Anwa i tt-icɛlen tmest-agi? Ayɣer i tecɛel tmest-agi? Bon, di tazwara, ilaq bɣiɣ, ma nger tamawt, bɣiɣ ad d-hedreɣ d'abord f unnar aserti, f liḥala tettidir tmurt n Lezzayer, u ad d-uɣaleɣ après liḥala tettidir lwilaya-nneɣ, lwilaya n Bgayet, parce que la wilaya n Bgayet, akken teẓriḍ, nɛac-d la première vague, le Covid-19, tfuk la première vague d zzenzla, tfuk zzenzla, tuɣal-d les intempéries, tfuk les intempéries, tuɣal-d la deuxième vague. La deuxième vague, après, c'est la troisième vague. La troisième vague, le Covid, tuɣal-d tmes. Donc, mačči d yiwet la crise i d-iɛeddan ɣef la wilaya-nneɣ. U ass-agi, ma nger tamawt i d-nniɣ ɣer unnar aserti di tmurt n Lezzayer, Izzayriyen ttɛicin di lxuf, surtout f le Covid, ixuṣ l'oxygène, ulac l'oxygène deg les hôpitaux, ulac les générateurs à oxygène. Yella-d ukukru ameqqran. Akukru, lxuf. Yella-d ukukru ameqqran. Yella-d le stress ameqqran. Yekcem lxuf akk. Wa yettḍeggar-itt i wa, Mass. Wa yettḍeggar-itt i wa. Mais ass-agi, cukkeɣ nettidir liḥala i nettidir les années 90. Cfiɣ le début des années 90, asmi d-yebda akken le terrorisme. Cfiɣ Riḍa Malek i yellan à l'époque, asmi iruḥen reḍlen-d idrimen, le FMI et tout, pour renforcer l'État, akken i d-yenna, il faut ad yili l'État fort, ilaq ad yili l'État est là, u cfiɣ ad d-yini qu'on doit, la peur doit changer de camp. Je me souviens très bien. Il a reconnu que tella la peur, mais yenna-k ilaq ad tbeddel tama. Tama ad tt-id-nekkes deg ugdud, deg lǧiha, une partie de la population deg ugdud azzayri, ad tt-nerr à une autre partie. Je me souviens, bon, Riḍa Malek, ad t-yerḥem Rebbi, Ayt Ḥmed, ad ten-yerḥem Rebbi akkit. Je me souviens juste le lendemain, Ayt Ḥmed, la presse nationale et internationale, déjà la déclaration n Riḍa Malek, akk d l'action iruḥen le FMI reḍlen-d, imir daɣ d taxeṣṣart. Ayt Ḥmed, yenna-as, quand on est un responsable politique, quand on est un militant politique et quand on est un responsable dans un État, un homme d'État, on doit œuvrer et veiller à ce que la peur disparaisse. Ad tettwakkes. Ilaq lxuf ad iruḥ, ad disparaît définitivement, carrément. Donc, ass-agi, Ttwaliɣ ilaq akkit Tizzayriyin, Izzayriyen merra, anda ma llan, yal s umkan-is, yal yiwen s lqima-s, yal yiwen s ccan-is, ad nexdem i wakken lxuf-agi ad yettwakkes, i wakken le stress-agi ad iruḥ définitivement. Il faut que la peur disparaisse définitivement deg ugdud azzayri. Ass-agi agdud azzayri yestahel, yemériti ad iɛic di liser, ad iɛic deg lehna, ad iɛic di tlelli d lḥerma. Bac ad yettwakkes lxuf, ilaq ad nẓer wi iceɛlen times. Tura, anwi iceɛlen times, effectivement, ass-agi nekkni, cfiɣ, nexdem-d une déclaration, asmi syan ad sserɣen, le 28 juillet i txedmeḍ? Le 28 juillet. Asmi syan ad sserɣen le poste détente n Icellaḍen, akk i tt-id-nexdem. Le 28 juillet i txedmeḍ dagi. 28 juillet, donc le 28 juillet, i uqbel tebda tmes deg Tizi Uzzu. Le 9 août. Le 9 août. Donc 10, 11 jours uqbel. Ma tebda tmes, déclaration, nexdem-d une déclaration et on était les seuls. L'APW de Béjaïa, nruḥ, cfiɣ nteddu, dans le cadre des activités, le Covid-19, la lutte contre ssus-agi n le Covid-19, nexdem la sortie ar sbiṭar, nɛedda ar Wad Ɣir, le HS n Wad Ɣir, plus nteddu ar uxxam tujjya n Tezmalt. Deg ubrid-nneɣ, les services Sonelgaz xebbren-aɣ-d, nnan-ak atan syan ad sserɣen le poste détente n lgaz deg tɣiwant Icellaḍen. Naṣer Wabi waqil. Bien sûr. En urgence, nuli ar din. Ur nerri ara ar Tezmalt, newweḍ ar Uqbu, nuli ar tɣiwant Icellaḍen, nessawel-as i lmir, nelḥeq ar din, heureusement. Srabes la protection civile, ma rreɣ tajmilt, ssexsin times-nni sur place. Ad rreɣ tajmilt i ixeddamen n Sonelgaz akk d GRTG i yerran, akken qqaren, lgaz yuɣal-d sur place, qeɛden akkit les pannes i d-xlef, ur xeṣṣaren, cɛlen les pneus zdaxel le poste détente. Mass Mhenni, dagi, wagi, semḥ dagi kan d-uɣaleɣ. Oui. Keččini di 28 juillet, nexdem-d ulɣu dagi. Tenniḍ-d attan tmes, tenniḍ-d atan llan kra bɣan ad snegren tamnaḍt. Bɣan ad snegren tamnaḍt, non pas ad ceɛlen times, parce que ceɛlen rrwadi zdaxel le poste détente n lgaz, qui est dangereux, ad s-tefk tmes deg lgaz ur tḥebbes ara. Plus tella lɣaba di la côté. 11 n yum, tekker tmes, ajajiḥ. Tekker tmes. D acu-t wagi? Wa d-rnuɣ Icellaḍen aussi, c'est une commune i d-izgan di les frontières. D rrif gar-as Tizi Uzzu. D rrif ar Ililten, ar Buzgan, donc c'est les frontières. Ar Tizi Uzzu, 10 yam, 11 nekkni, on a mis en garde. On neɣra-d à la vigilance, on neṭleb une enquête. Nenna-d, arma tura srabes laman ur ɣ-d-fkin ara l'enquête, mais din, déjà heggan-d, parce que sagul amek ay d-tiniḍ, ad yecɛel yiwen les pneus zdaxel le poste détente, ay d-tiniḍ, ma tekker tmes-nni, c'est un départ de feu naturel, neɣ c'est un acte isolé. Non. Nufa, il est bien calculé, sṭerḍqen lkadna au portail, wass-agi, ad greɣ tiɣri, ilaq les postes détente akk lgaz, anda ma llan, ilaq ad sen-nexdem iɛessasen. Parce que azekka, yezmer, ilaq la sécurité, on se pose des questions, pourquoi des postes détente ? C'est vrai, caḍen, mais ass-agi, akken i nettɛassa abrid lgaz, iqudas lgaz, lpitrul, ilaq ara nɛass les postes détente-agi, surtout imeqqranen i yellan stratégiques. Donc, imir-ya, on a mis en garde et on a appelé à la vigilance. Nenna-d, lḥemdullah, u d l'enquête, nenna-d, lḥemdullah, times-nni texsi, mais 10 yam, malheureusement, 10 yam neɣ 11 yum après, tebda-d tmes di Tizi Uzzu, din yakan, gar-as yiwen wass d nnefs, teṭṭerḍeq. Ih, din yakan, teṭṭerḍeq daɣ di Bgayet, d waṭas n lwilayat. Tella-d yakan daɣen uqbel, di Xencla, truḥ après tmes ar Ǧiǧel, truḥ ar Skikda, u txelf-d aṭas ixeṣṣaren. Tewlatin n temnaḍin i caṭmen. Ass-agi asteqsi i d-fkiɣ, l'enquête, aḥeqqeq, ad d-yili ɣef temsalt-agi ur d-yettili ara, d acu i ilaq? Ayen d-icudden l'enquête. Bien sûr, ilaq ad tili l'enquête. Wagi d ayen ibanen, on a demandé l'enquête, mais tura nekkni on tire pas aussi sur les ambulances, mais ass-agi, d lekdeb ay d-tiniḍ times tekker-d naturellement neɣ accidentellement. Impossible. Les spécialistes, nehḍer d widak srabes la protection civile, les forestiers, d ayen ur iqebbel leɛqel. Deg yiwen umkan, ad tafeḍ tecɛel deg waṭas imukan. Ad nrenforcer les moyens ar yiwen umkan, ar yiwet tɣiwant, neɣ ar yiwen village, neɣ ar yiwet temnaḍt, ad tecɛel deg temnaḍt nniḍen, ad tecɛel deg temnaḍt nniḍen. D ayen ur nɛac ara, neɣ ur tɛac ara tmurt n Lezzayer, neɣ ur tɛac ara lwilaya-nneɣ, d lesnin d iseggasen aya. Lliɣ d lmir, tella tmes, tettili tmes, nettawi-d ma tella tmes d tameqqrant, nettrenforci-d même di tɣiwanin-nneɣ, di les dayra i yellan à côté, nesmaîtriser times, mais ur tceɛɛel ara anda nniḍen. Mais tura, ad tecɛel da, ɛla ḥal ad truḥeḍ ad tessexsiḍ da, ad tecɛel anda nniḍen. D ayen d aḥeǧǧaǧ n tmes, izzi-yaɣ-d partout, izzi-d i tɣiwanin-nneɣ. Ma nehder-d kan le cas n la wilaya n Bgayet, times tḥuza 32 tɣiwanin. 32. Sur les 52 communes, arma d tura. Acḥal n wakal i tečča? Acḥal n D ixettaren akter n 12969 hectares, 13000. Aṭas. 13000 hectares, 13000, qrib 13000 les hectares i yerɣan di la wilaya n Bgayet à partir du 9 août neɣ 10 août, parce que tebda-d yakan la nuit-nni. Donc, deg 13000-agi hectares, ad naf 6800 hectares d le domaine forestier national. D ayen yeɛnan le domaine forestier, lɣabat, tizgi akk i yellan di la wilaya-nneɣ. Azal n 6100 hectares, c'est des terrains privés. Wagi d akal n lɛibad, n yemdanen. Azal n 544 hectares d akal n tɣiwanin. D ayen yettabaɛen les terrains communaux. Donc, d akal n tɣiwanin. Wagi d ayen tečča tmes 13000, gar 13000 hectares, 300 hectares d ttjur i d-ittaken lɣella, malheureusement aussi. Ttjur, deg-sent tizemrin, deg-sent Deg-sent tizemrin, deg-sent ṛṛemman, deg-sent axerrub, deg-sent tileqqulin, deg-sent les cerises. Aw-as kan chiffre-agi. Acḥal? 300 hectares. Arma d tura, wagi c'est des chiffres, parce que arma d tura, mazal, mazal nxeddem des recensements, mazal sur le terrain, il y a des commissions, les services déconcentrés de l'État i ixeddmen. Ma seqsaken iɣersiwen, Mass Aselou, iɣersiwen. Iɣersiwen ur tḥuza ara aṭas. Pour le moment, jusqu'à présent, nesɛa azal n 15 tsita, gar tsita d igundyaz, azal n 15 lmal, u nesɛa entre 580 ar 600 teɣrasin, tzizwa. Tiɣrasin, tzizwa. Wagi, ah, bien sûr, aṭas aussi. Wagi, parce que mazal aussi ad ikemmel recensement, les déclarations mazal ifellaḥen, parce que nekkni, depuis mi tekker tmes, la commission, l'APW, teffeɣ xemsa iberdan. Arma d tura, taswiɛt-agi d-heddreɣ akka, mazal. Anta timnaḍin i yenṭerren mliḥ? Sur les 32 communes, ad naf waḥed n 10 neɣ 11 les communes nṭerrent mliḥ. Ma nebder tamnaḍt n Udkar, tamnaḍt n Tuǧa, tamnaḍt n Leqṣer, truḥeḍ ar Bni Ksila, Akfadu, ruḥ-d, tella temnaḍt daɣen Amizur, Iberbacen, tamnaḍt n Kendira, tamnaḍt n Buxlifa, Awqas, Tizi n Berber, Dergina, la forêt n Dergina, neɣ Rrif. Donc, tigi, tiɣiwanin i yenṭerren s Mennaɣ-d acḥal i yewwḍen ɣef Rebbi, tirwiḥin? Tirwiḥin, malheureusement, llan xemsa les civils, rebɛa deg taddart Ayt Sidi Ɛli deg Iberbacen, la famille Taɛzibt. Mmuten sin yergazen, snat lxalat, ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma. Yella yiwen daɣen Ṭayri deg Uqas, ad t-iṛḥem Ṛebbi daɣen. C'est un jeune, meskin, iṛuḥ, d'après ayen i ɣ-d-ḥkan, iṛuḥ ad isens times, après ɛeggaḍen-d nnan-ak xuṣṣen waman, times tečča les conduites n waman anda ad d-branchen aman, iṛuḥ yesqeɛɛid la conduite-nni n waman, netta yeqqim ddaw yiwet n ttejra, ttejra-nni tečča-tt ziɣ tmes, teɣli-d fell-as, iwweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi. Llan daɣen sebɛa les militaires i yellan di le détachement-nni neɣ le poste avancé neɣ lkazirna-nni i yellan deg taddart Ixeṭṭaben i d-yezgan deg tɣiwant Udkar, mmuten daɣen sebɛa les militaires, ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma. Mennaɣ-ak ixxamen i yenṭerren acḥal? Ixxamen, bac ad d-nini nesɛa recensement exact, aṭas n yixxamen i tettuci tmes. I tsumma. I tettuci, saɛat les flammes et tout. Tella taddart At Smaɛel, deg tɣiwant n Leqṣer, sebɛa les familles évacuées à la résidence universitaire Berchiche 1. La cité universitaire i d-yezgan deg Leqṣer deg Bercic. Ruḥent-d sebɛa twaculin, azal n 60 les membres, les sept familles-agi-nni. 60 iɛeggalen. 60 iɛeggalen n sebɛa twaculin-agi n taddart At Smaɛel, i tḥuza tmes, donc évacués ar la cité universitaire-agi. Ad rreɣ tajmilt i widak akk i t-iṭṭfen en charge. Nekkni nruḥ ɣur-sen, neffeɣ, neẓra-ten, nufa tidukliwin, nufa même iɛeggalen n tɣiwant, la direction de la cité universitaire akked deg-sen irkelli. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, widak akk i iɛawnen, i d-yefkan afus n lemɛawna pour la prise en charge de ces sept familles. Tura tenniḍ-d aqcic i yemmuten yemmut axaṭer iruḥ ad d-yerr aman. Aman, aṭas, bien sûr, aṭas n lexsarat i d-tegla. Ma nebder-d kan taddart Ixeṭṭaben deg tɣiwant Udkar, azal n 4 kilomètres la conduite terɣa merra. C'est le PEHD, PEHD akken teẓram, c'est de plastique. Donc terɣa la conduite-nni. Donc tagi c'est des les informations. Nesɛa taddart n At Smaɛel i k-d-nniɣ deg Leqṣer, ur sɛin ara akk aman. Donc neffeɣ ar Ixeṭṭaben, neffeɣ ar taddart At Smaɛel. Deg Ixeṭṭaben, c'est bon, sur place, n'intervenir et tout, la direction de l'hydraulique, tewwi-yasen 4 kilomètres de la conduite qui sera posée en urgence rapidement. Taddart aussi n At Smaɛel deg Leqṣer, donc tezga-d deg yiwen ukeddar, d adrar. Donc il y a menace, mi yerɣa akk, terɣa lɣaba-nni. Yezmer ad yili ssix, yezmer ad d-ɣlin yidɣaɣen, la chute de pierre et tout. Donc tqellqen, nnan-ak ilaq ad neldi une piste pour ad rẓen le danger-nni, ad rẓen le risque-nni. Donc sur place aussi, service la DTP, ceggɛen-d lbul i wakken ad xedmen une tranchée neɣ ad ɣzen une piste pour amortir, akken qqaren idɣaɣen-nni, les rochers-nni ma ɣlin, xuṣṣen deg waman, ulac aman akk-ya. Donc nenna-yasen ilaq, llan les forages din, ilaq ad sen-nernu d'autres forages, u l'hydraulique, dans la direction l'hydraulique, tanmehla n waman, service n waman, wwin-asen-d la citerne ar dinna, i wakken provisoirement ad ttalimentin s la citerne. Uɣalen waman, win llan waman, uɣalen akk. Mazal uɣalen waman. Mazal. 32 tɣiwanin-agi? Non, xaṭi, 32, llan waman, xaṭi. Donc tella tɣiwant Udekkar, donc Ixeṭṭaben ilaq ad sen-d-uɣalen waman, mazal ur sen-d-uɣalen ara. Les travaux en cours, tella taddart n At Smaɛel, la tudrin nniḍen daɣen, am taddart Sidi Ɛli dinna deg Iberbacen, tudrin n Kendira. Donc wigi akk, c'est des recensements i nxeddem. Donc aman ur d-usan ara waman acḥal ayagi, mačči almi tura, neɣ almi tella tmes. Tura ad nuɣal après lexṣaṣ n waman. Parce qu'il y a aussi un stress hydrique. Lexṣaṣ n waman. Ama di tmurt n Lezzayer, ama di la wilaya. Di la wilaya n Bgayet, parce que, sagi ma nehḍer-d, parce que tella la loi 04-20 du 25 décembre 2004, relative à la prévention, akken qqaren, des risques majeurs et à la gestion des catastrophes. Malheureusement, ur s-d-xdimen ara les textes d'application i la loi-agi. La loi-agi deg-s les feux de forêt, deg-s les risques majeurs, wigi akk les inondations, les risques climatiques, les risques sanitaires, les intempéries, les tremblements de terre, et même le stress hydrique aussi. Lexṣaṣ n waman aussi. C'est une catastrophe, ma ulac aman. Donc, nekkni aql-aɣ nettheggi la session l'APW pour adopter le BS, mais aussi ad nuɣal s le rapport par rapport à wayen yeḍran deg tmes-agi, ad nuɣal ar, akken qqaren, ar wayen tettidir lwilaya n Bgayet deg lexṣaṣ n waman. Ansi d-tettawi Bgayet aman? Bgayet tura tesɛa deux barrages. Tesɛa le barrage Iɣil Medda deg Xerraṭa, tesɛa barrage Tici-Ḥaf deg Buḥemza, di tɣiwant n Buḥemza, mais aussi llan les forages, tella la source bleue i d-yezgan gar Xerraṭa d Tseskaryut, elle alimente arma d la ville n Bgayet, llan les forages, llan les captages d'eau. Ur xedmen ara aman n lebḥer am temnaḍin nniḍen. En 2018, aneɣlaf n waman à l'époque Nessib, iruḥ-d, il a déclaré, yenna-yak, Bgayet tesɛa une station de dessalement d'eau. U tezga-d di tɣiwant n Tuǧa, deg Teɣremt. Donc, gar Tuǧa d Bni Ksila, parce que la côte ouest, akken teẓram, txuṣṣ deg waman mliḥ. Mliḥ. Tesɛa ara. À un moment, on nous a évoqué l'étude pour la réalisation d'un barrage di lǧiha n Bni Ksila. Après, aneɣlaf d srabes tanmehla n waman n Bgayet tɛawed la stratégie, nnan-ak ad nruḥ ar le dessalement d'eau de mer. Ad nruḥ ad nekkes, ad neṣfi, ad nexdem des centrales, des stations, ara yettṣeffin aman n lebḥer, ad tekksen lemleḥ, wa d-uɣalen d aman izedganen, d lɛali-ten i tessit, i tkuzit, i kullec. Malheureusement, ar ass-a, mazal nettraǧu asenfar-agi ara d-yuɣalen s lfayda, u ara yesservin un tiers de la population. Acḥal le budget, l'APW txeddem-d le budget-agi ɣef waman? Mačči d le budget l'APW. L'APW, mačči d nettat, mačči d les prérogatives-ines i wakken, quoique nettfinansi des petites opérations. Aseggas-agi, nexdem, on a financé des forages, quelques forages d'eau, i tɣiwanin, nuɣ-d les pompes. Parce que tiɣiwanin aṭas i yesseddun s les pompes. Donc, pour, akken qqaren refoulement, les stations de refoulement, teḥwaǧ les pompes et tout. Parce que des fois, deg ṣṣif, mi ara ttxaṣṣan waman, ma iṣubb niveau waman, reqqent les pompes-nni. Donc, ur nesɛi ara les moyens. Donc, nuɣ-asen-d les pompes de secours, llan widak ur nesɛi ara akk les pompes, nuɣ-asen. Mais mačči s le budget de wilaya n Bgayet n 330 melyar ara nqabel une station dessalement d'eau de mer ara iɛeddin 1500 melyar neɣ 2000 melyar. Donc, ass-agi, il faut un budget d'État pour, akken qqaren, wass-agi, ad farṣeɣ tagnit-agi, si tiliẓri BRTV, i wakken ad greɣ tiɣri-inu daɣen i widak teɛna temsalt, ɣef uqerru-s aneɣlaf n waman n tmurt n Lezzayer, i wakken ad ɣ-d-yawi asenfar-agi, wa t-lansin si lɛejlan, i wakken ad nekkes lixsas n waman di lwilaya. Tecɛel tmes, nwala aṭas n tɣiwanin ulac trisiti, seg-sent taɣiwant n Tuja. Meslay-aɣ-d ɣef trisiti. Ass-agi ad rreɣ tajmilt d'abord i srabes la protection civile, srabes usellek n lwilaya-nneɣ. Xedmen mačči d kra. Ɛeddaɣ-d nekk, j'ai fait beaucoup de communes, ufiɣ-ten même nɛettaben, ufiɣ-ten illa wanda ufiɣ-ten llan widak ssmana ur kcimen ara s ixxamen-nsen, ufiɣ-ten gnen d wikumya, ma tneqs acemma kan tmes maîtrisent, wass-agi aṭas, parce que ass-agi plus de 80% des feux de forêt i yensan s les interventions n lqaɛa, mačči s tidak igenni. Aṭas ur neɛlim ara, ils sont, akken qqaren, ils se sont donnés à fond. Llan daɣ les forestiers, tous les corps constitués, ad rreɣ tajmilt akkit i yimezdaɣ i yemmobilizin. Agdud n lwilaya n Bgayet, qeccuc meccuc, anda tella tmes, mobilizin, ulan widak i iruḥen deg tɣiwant ar tayeḍ, i wakken ad sexsin times, ad sen-nerr tajmilt, u nerr tajmilt akk i tdukliwin i d-iɛawnen. Les corps constitués, lwilaya-nneɣ i d-igren afus lemɛawna i wakken ad nessexsi times. Widak daɣen i d-yefkan les moyens aériens, timura i ɣ-d-yefkan les Canadair, i wakken ad d-intervenir seg igenni, i wakken ad tens tmes u ad tettwamaîtriser rapidement. Ad d-uɣaleɣ ɣer trisiti, ad rreɣ tajmilt daɣen i srabes la Sonelgaz, imi nutni daɣen ttintervenin un peu partout, ur ḥbisen ara. Je me souviens, ad ɣreɣ i le directeur n Sonelgaz bac ad d-yerr trisiti neɣ ad ruḥen ad qeɛden une ligne électrique deg Tuǧa neɣ deg Dekkar, mi tameddit-nni daɣ ad s-ɛawdeɣ ad s-ɣreɣ f trisiti daɣen, parce que imir-nni nella, parce que imir-nni yakan nxeddem daɣ contre le Covid aussi, deg sbiṭar, deg uxxam n tujjya aussi, nexdem, newwi-d les générateurs-nni à installer deg les hôpitaux, llant sbiṭarat, ma bedreɣ-d sbiṭar n Sidi Ɛic, neɣ win n Wad Amiẓur, neɣ n Xerraṭa, ḥwaǧen daɣen trisiti, txuṣṣ. Donc, xedmen partout i wakken ad d-rren trisiti, u lḥemdullah rran-d, ils ont rétabli le courant électrique, ɣas ɛeṭṭlen ciṭuḥ neɣ, mais times tuɣal-d trisiti. Tuɣal-d, llant kra n tudrin mazal quelques réparations, mais trisiti tuɣal-d, aman, srabes n laman, la DIU, daɣ ɛṭi-ten ṣaḥa, illa wanda ttréparin, quoique ddreɣ tura tudrin i mazal, parce que c'est des projets daɣ, parce que mačči deg yiwen n wass neɣ deg yumayen ara tqeɛdeḍ 3, 4 kilomètres de conduite d'eau, neɣ ara d-txelqeḍ asenfar. Ma nniɣ-d Smaɛil xuṣṣen ur sɛin ara akk aman, ulac la le forage, ttxedmen les forages ur sɛin ara aman, ruḥen-asen waman, les conduites ulac, donc d asenfar d ajdid daɣen ara nexdem i tudrin-agi-ni, mi ulac aman. Uqbel ad nruḥ, lgaz, a Mass, lgaz yuɣal-d akk lgaz? Lgaz yuɣal-d, yella wanda ulac lgaz. La tudrin ur ten-iwwiḍ ara lgaz yakan, mais anda. Acḥal n lgaz i Bgayet-nni, 70%? Nekkni, parce que ass-agi, il y a des chiffres, qqaren, parce qu'il y a le taux de pénétration. I yelḥeq s axxam, d lgaz ixdem l'instant, parce que yiwen yewweḍ-it lgaz, ur yexdim ara la demande ar Sonelgaz, ad ixdem. Mais nekkni, dernièrement, on a arraché 400 milliards pour le gaz deg la wilaya n Bgayet, isem les QLS, d les communes akk ur nesɛi ara lgaz, ils seront touchés. Et la yiwet la daïra ur tettwatoucha ara, tella la daïra de Dergina, deg-s tlata tɣiwanin, Dergina, Taskeryut, At Smaɛel, la moitié n Smaɛel lancé mazal, une partie, plus taɣiwant Taskeryut, taɣiwant n Dergina. C'est bon, il est pris en charge à 100%. Les études fukent et tout, mazal ad commencer les travaux. Tella temnaḍt Udekkar. Les travaux, le réseau de distribution ttxedmen, mais un problème de transport. Donc, win daɣen, on a arraché un projet de 400 milliards de transport. Friḥa, Tifra. D aqadus n lgaz ara d-iruḥen deg 16 pouces. Deg tɣiwant n Friḥa deg Tizi Uzzu, ad d-yaweḍ arma d taɣiwant n Tifra deg Bgayet, s 400 milliards aussi, wagini d asenfar ara yessafsen taɛkumt akk i yimezdaɣ, u ma ttxedmen isenfaren-agi fuken, ad nesɛu à 100% lgaz di la wilaya n Bgayet, c'est un acquis ameqqran, ad yessafes taɛkumt aṭas ɣef yimezdaɣ n lwilaya n Bgayet. Kter n 13000 hectaren i yettwarɣan di Bgayet, tefkiḍ-d acḥal n lmal i yemmuten, tefkiḍ-d acḥal daɣen i yerɣan, tenniḍ-d lexsara tameqqrant, ma nniɣ-d ass-agi ma At Smaɛil tudreḍ-ten-id, yella-d lexṣaṣ usaɣur, lmakla, iɣersiwen, d acu i ilaqen ass-agi? Yella-d, nwala-d ussan-agi kra n tugniwin anda yella-d lexṣaṣ ɣef temsalt-agi. Mliḥ, yella lexṣaṣ mliḥ, surtout parce que ass-agi-ni ad rreɣ tajmilt, parce que ilaq ad nuɣal à l'élan de solidarité. Mbeɛd ad k-d-fkeɣ f usaɣur-agi kan. Maɛlic, asaɣur-agi, la tdukliwin, on les a contactés, ki beddat, ɣran-iyi-d di tlata tɣiwanin. Taɣiwant n Tuǧa ɣran-iyi-d deg Belḥaǧen, taddart i Belḥaǧen, nnan-ak nuḥwaǧ akken qqaren tuga, alim i lmal-nneɣ ula d acu ččen. L'aliment de bétail et tout. Ɣran-aɣ-d deg At Smaɛel, deg Leqṣer. Ɣran-aɣ-d deg Iberbacen. Donc, aql-aɣ nger tiɣri, il y a des associations, on est en contact yid-sent, i wakken, la tidak déjà i yessawḍen yakan kra lḥal, mazal aql-aɣ en contact i wakken ad sen-nessaweḍ akk lɛic i lmal, ayen i ixuṣṣen, lmal umi d nutni daɣen, parce que il y avait l'élan de solidarité. Xaṭer arma d novembre, décembre, ay yuɣal ad d-iffeɣ leḥcic. Ara d-yuɣal leḥcic. Donc, ilaq ad d-nesbehwer. Donc, akken qqaren i wakken lqaɛa, neɣ akken qqaren lqaɛa ad d-yuɣal ṛṛbiɛ, ad d-yuɣal leḥcic bac ad yettwarégénérer et tout. Donc, ilaq ad d-tewwet lehwa, ilaq lweqt. Donc, ilaq ad greɣ tiɣri aussi i service n tfellaḥt, parce que sɛan, xeddmen avec l'OIC, xeddmen avec widak i ixeddmen irden, timẓin, widak i ixeddmen l'aliment de bétail, i wakken daɣen ad tili une opération de solidarité i wigi i yettṛebbin akka lmal, voilà. Ma yella tmeslayeḍ-aɣ-d tikeryas, nufa llant tkeryas i yerɣan di Bgayet, di tmest-agi, newwi-d kra n tugniwin. Aql-aɣ le recensement yesɛa arma d tura, bon, mazal xeddmen, mačči d les chiffres officiels, mais ɛelmeɣ déjà di taddart Bucelluf, taɣiwant n Tuǧa, rɣant tlata tkeryas d yiwet la pompe à béton. Wigi d ayen ẓriɣ s wallen-iw. Je me suis déplacé, u nufa-t dinna, wagi taddart Bucelluf. Mais mazal nettkemmil i wakken ad nesɛu le recensement global, u mazal ad d-nuɣal daɣen i wakken ad nehḍer daɣen comment indemniser wigi daɣen. Tanemmirt, mi rɣant tkeryas. Ma meslayeḍ-d ɣef la solidarité, tura i d-meslayeḍ ɣef la solidarité, tuɣaleḍ-d fell-as, nniḍ aṭas n wigad i ibeggsen, amek i tella liḥala di Bgayet, afus-agi n lemɛawna, gar taddart tayeḍ, gar imezdaɣ, gar... Ya, ass-agi nwala un élan de solidarité, mačči kan di Bgayet, à l'échelle nationale. D ayen yessefraḥen aṭas. Imi d-nniɣ zgelli heggan-aɣ-d, nesḥassef f sin iḥeǧǧuǧa, yiwen uḥeǧǧaǧ n tmes d yiwen uḥeǧǧaǧ n lfetna i ɣ-d-heggan, mais ayen yessefraḥen, c'est l'élan de solidarité. Deg Bgayet, ad rreɣ tajmilt akkit i tdukliwin, i widak akk les opérateurs économiques i d-iɛawnen, i d-yefkan afus n lemɛawna, tidukliwin i d-iruḥen si lwilayat nniḍen, les wilayas nniḍen i ɣ-d-iɛawnen, c'est des dizaines de camions de semi-remorques i d-iruḥen di 57 lwilayat, ɛawnen-d la wilaya n Bgayet, ruḥen ar tudrin, yal mi deg tuddar, qqaren-ak ur ɣ-ttceggiɛet ara. Nekkni s l'APW nexdem aussi deux caravanes. Wa ad rreɣ tajmilt akkit i widak i ɣ-d-iɛawnen, ama d tidukliwin, ama d les opérateurs économiques, ama d iɛeggalen n l'APW daɣen ad sen-rreɣ tajmilt, imi nexdem une cellule tenɛettab, nexdem, donc nexdem deux caravanes, une caravane nruḥ ar tɣiwanin i tečča tmes deg la wilaya n Bgayet, au niveau local, une autre caravane nruḥ newwi azal n 10 gar ikumya d ifurguyen ar la wilaya n Tizi Wezzu, u nruḥ ar din ar stade 1er novembre nsers din, plus newwi daɣen ar CHU azal n xemsa ikumya n lḥerǧ, gar la laiterie, gar les denrées alimentaires, i nefka i le CHU n Tizi Wezzu. Ass-agi, nexdem-itt en collaboration avec l'APW Tizi Wezzu, ma rreɣ tajmilt daɣen, akk iɛeggalen n l'APW Tizi Wezzu ɣef uqerru-s aselway n l'APW. Ass-agi nekkni, cfiɣ, le slogan de campagne en 2017, nenna-d consensus national, solidarité locale. Ass-agi-nni, mačči d awal kan asmi t-id-nenna, nenna-t-id, on doit, akken qqaren, faire une solidarité au niveau local pour réaliser un vrai consensus au niveau national. Wass-agi, l'élan de solidarité nationale i yellan di tmurt n Lezzayer, après akk ayen i ɣ-tixazabiyin i ɣ-iḥuzan, nwala afus n lemɛawna partout, di yal lwilaya, di rebɛa tɣemmar n tmurt n Lezzayer, je crois d wagi d le vrai consensus, u mazal asirem ad yili, wakken ad yili un vrai consensus am wata, amtawa aɣelnaw n ṣṣeḥ aḥeqqani. Qbel nruḥ s aḥric-nni, fkiɣ-d liwli asteqsi ɣef yixxamen, ɣef yixxamen, llan yixxamen isumen, fkiɣ-d leḥsab acḥal n yixxamen i yenṭerren ar ass-a n wussan. Tura, ṣṣbeḥ-agi kan, marma d ṣṣbeḥ-a, ɣran-iyi-d les sept sinistrés, parce que sebɛa yixxamen, le chef daïra n Leqṣer iruḥ ar les familles-nni, ini-as, ilaq ad teffɣem deg la cité universitaire-agi, c'est la rentrée universitaire, ini-as llan widak i izemren ad qeɛden acemma, ixxamen-nsen zemren ad qqlen. Donc ils peuvent, akken qqaren, être relogés deg yixxamen-nsen ya. Mais llant déjà deux familles, impossible ad uɣalen s ixxamen-nsen. Ilaq un recasement en urgence. Moi, ṣṣbeḥ-agi, swa d lmir n tɣiwant n Leqṣer, neɣ d lwali n Bgayet. Ama llan ixxamen di Leqṣer, ulac acu as-nexdem. Ama llan di Leqṣer, ma ulac di Leqṣer, ad d-afen deg Bgayet, ma ulac di Bgayet, ad d-afen di Wad Ɣir. Ilaq wigi ad sen-nefk le temps, gar ad sen-d-naf une solution définitive. Acḥal i d-nniɣ n twaculin? Sebɛa? Nniɣ-d sebɛa, llan sin iɛeggalen. Mi tura llant snat twaculin nṭerrent. Tigi ilaq ad sen-d-naf, akken qqaren, un relogement rapide. Mačči ara ixxamen-nsen ur zmiren ara. Xemsa-agi, d'après les données d-nnan-ak, zemren ad qeɛden, mi nekki. Anwa ten-iqeɛden? Il faut l'étude, il faut Il faut l'indemnisation. Tura ad d-uɣaleɣ ar dagi, parce qu'il y a, suite à l'instruction i d-iruḥen, parce qu'il y a une commission nationale par rapport à recensement, bac ad xedmen l'indemnisation. Il y a un arrêté de wilaya 2621 du 17 août, mi i yesṭanin les commissions communales, di yal taɣiwant anda llant txazabin pour recenser. Il a l'arrêté 2620, toujours du 17 août 2021. C'est un arrêté de wilaya. I yesṭanin la commission, taseqqamut n lwilaya, ara d-irecensi, ama d ixxamen, ama d ttjur, ama d lmal yemmuten, ama d tikeryas, kullec d wigi ara ixedmen le recensement en collaboration avec tiɣiwanin, les élus. Nekkni, nous sommes membres de la wilaya. Nekkni, si twaculin, on va les accompagner, wa nxeddem ayen nezmer pour les accompagner. Ass-agi, nniɣ-ak-d, c'est la cinquième sortie de la commission. Nous sommes en train de faire un recensement. On aura une session pour la lecture du rapport, où les mesures, on va adopter une résolution de ce sens, dans ce sens, pour accompagner akk tiwaculin i yenṭerren di txazabit-agi, d tmes-agi. Ad nruḥ ɣer Suruq, ad d-nuɣal akken ad nemmeslay ɣef waṭas n temsal i d-yellan di Bgayet, acu kan i ilaq ad yettwasexdem di Bgayet. Azul merra fell-akent, fell-awen s uḥric wis sin n tedwilt timlilit, mazal awal yettkemmil ɣef temsalt n tmes i icalen di Bgayet. Ɣur-neɣ dagi Mass Mhenni Ḥadaddu, netta d imḍebber n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Bgayet, yefka-yaɣ-d ass-agi aṭas n les chiffres, aṭas n leḥsab, azal 12969 ihektaren i yettwarɣan di Bgayet, acḥal i yemmuten, 12 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, azal n 300, i d-tenniḍ, azal, nezmer ad nini 300 hektar n ttjur i d-yettaken lɣella, waṭas i d-nemmeslay ɣef waman, ɣef lgaz, ɣef trisiti. Ma nɛawed tura, newweḍ qbel ad nekfu aḥric amezwaru, nemmeslay-d ɣef sebɛa n twaculin i yenṭerren, tenniḍ-d snat nṭerrent mliḥ mliḥ. Annect-a akk i d-nudder, d acu i ilaqen ad t-nexdem ass-agi? D acu i ilaqen ad yettwasexdem i akken imdanen ad uɣalen ar tudert-nsen? Di tazwara, nniɣ-ak déjà nexdem, kuni tebda tmes-agi, nexdem une cellule ɣur-neɣ, u nejmeɛ. Di tazwara, nkumansi par la solidarité. Donc, on a pris attache parce que ilaq daɣen ad d-nini, zeg ur tt-id-bdireɣ ara, les élus locaux, ils étaient d'un apport important aussi. Lemyur, les élus tiɣiwanin, on était en contact yid-sen, donc nexdem une caravane de solidarité. Deg-s d lemɛawna, parce que ḥwaǧen aman, ḥwaǧen isufar n tgella, n wučči, mais aussi, nni-as ad nruḥ, en même temps, ad nwali, ad nbedd ɣur-sen wass-nni, aql-aɣ yid-wen sur le terrain, u ad nbedd, ad nwali sur le terrain d acu i d-ixeṣṣaren, i d-tesban, i d-teǧǧa, i d-txellef txazabit-agi n tmes. Wagi, d ayen yeɛnan la solidarité. Le 11 août, nejmeɛ avec les chefs de groupe de l'APW, l'exécutif, neffeɣ-d avec une déclaration qui a été signée à l'exécutif et les quatre chefs de groupe de l'APW, anda nenna-d d acu i ilaq ad yettxedmen en urgence. Nehder-d f rebɛa tneqḍin essentielles. Tamezwarut, c'est le déclenchement du plan Orsec. Tis snat, c'est le classement des zones touchées par les feux de forêt, widak anda tella tmes, comme des zones, les déclarer comme zones sinistrées. Tis tlata, nenna-d un fonds spécial i wakken ad nesseḥbiber ɣef les forêts-nneɣ, i wakken ad nesseḥbiber ɣef tudrin-nneɣ. Un fonds spécial, din ara yili kullec i wakken déjà ad nindemniser, mais aussi ad yili un programme d'action pour les forêts, ama d les pistes, l'ouverture de pistes, ama d l'aménagement de pistes, ama d ttjur ilaq ad nexdem, ad nɛawed ad neẓẓu akk ayen yerɣan, ama d les points d'eau, que ce soit les retenues collinaires, que ce soit les bassins d'eau, neɣ wigi, d ayen, tineqqiḍt tis tlata. Tis rebɛa, nenna-d ilaq ad d-awin i lwilaya-nneɣ les moyens humains et matériels i ilaqen pour lutter contre les feux de forêt. Ilaq donc un programme spécial, ama d ayen yeɛnan tadrimt i le développement, neɣ i wakken ad nɛawed ad nebnu, Ma d axxam idermen ad t-nebnu, ma d ttejra yerɣan ilaq ad neẓẓu, ma d abrid ilaq ad neldi iberdan i wakken ad yili accessible, wa ɣ-d-awin daɣen les moyens, lḥerǧ, i wakken ad nessens d ayen i ilaqen. Tura ad nehder, ɣas ulamma l'APW n Bgayet, c'est le budget du wilaya, chaque année nxeddem des opérations. On a déjà voté des tranchées pare-feu, la réalisation des tranchées pare-feu. Aseggas-agi kan. Aseggas-a, deg le budget 2020, neẓra deg janvier, ur d-tewwiḍ ara tmes d ccetwa. On a voté, c'est vrai, ur nesɛi ara aṭas tedrimt, mais nekkni, au moins, on va anticiper. Nvoté 1 milliard u 500 pour réalisation des bassins d'eau deg les forêts. Nvoté 700, d'abord, ttwalansin 11. Tura 11 les bassins d'eau, c'est le budget, c'est tedrimt n la wilaya. 700 millions pour la réalisation des postes vigiles, pour la surveillance des feux de forêt. Sebɛa ara yettwaréalisé drus. Nvoté 550 millions pour l'étude classement de la forêt d'Akfadou, qui est une forêt importante, i d-yezgan gar snat lwilayat, Bgayet d Tizi Wezzu, i yesɛan akter n 11000 hectares. L'APW n Tizi Wezzu tvoté une cagnotte, l'APW n Bgayet une cagnotte, bac ad nfinansi le bureau d'études, ara d-ixdem l'étude classement de cette forêt comme réserve naturelle, neɣ comme parc national, i wakken ad nesseḥbiber. Wagi nexdem-it uqbel ma d-taweḍ tmes. Mais ass-a, nniɣ-d, tella la loi 04-20 du 25 décembre 2004. La loi-nni, elle est relative à la prévention des risques majeurs et à la gestion des catastrophes. Ass-a, normalement, tɛedda la loi-nni. U deg les catastrophes d les risques majeurs, llant les feux de forêt. Normalement, ad d-ssufɣen les textes d'application. Wa d-fken les moyens ilaqen. Cfiɣ lliɣ d lmir nekki, même ar tura, llan les COC, les comités opérationnels, le comité opérationnel communal de lutte contre les feux de forêt. D aɣebbar s allen. Des fois ur ttnejmaɛ ara, neɣ ma yennejmaɛ ad d-yeffeɣ avec des recommandations. Ad qqiment deg les PV kan, noir sur blanc, ulac l'application, ulac sur le terrain, parce que c'est qu'il faut qu'il y ait une stratégie nationale de lutte contre les feux de forêt, contre les catastrophes naturelles. Ilaq ad tili une vraie stratégie nationale. Mačči arma d 2021 ara d-nemmekti belli ilaq-aneɣ les Canadair, tura d ayen yessefraḥen. Lḥemdullah, aɣ-d-aɣen les Canadair. Mais les Canadair-agi ilaq i t-id-nuɣ acḥal aya. Les postes avancés, ilaq dans chaque commune, anda tella la zone forestière, anda tella lɣaba, ilaq ad yili un poste avancé. 4 iseggasen-agi seg wasmi telliḍ ɣef uqerru n Useqqamu Aɣerfan, d acu i txedmem akken? Aṭas n leḥwayeǧ i nexdem, nexdem deg la session, nehder-d f la lutte contre les feux de forêt, contre les incendies, contre les tremblements de terre. Nexdem des sessions, neffeɣ-d avec des résolutions. Même les risques-agi sanitaires, les risques climatiques, nekkni. Chaque année, deg le budget de wilaya, ma nejbed-d le Covid, la crise sanitaire, chaque année, nettvoté azal n 20 ar 30 melyar. Aseggas-a, nvoté 13 melyar deg le budget primitif, deg mi d-tewweḍ la crise-nni n l'oxygène, nɛawed nerna 14 melyar. Donc 27 milliards i iruḥ deg le budget de wilaya. Ass-agi nxeddem des résolutions i wakken ad d-fken un programme spécial i la wilaya n Bgayet, wa d-nuɣal le bilan, aṭas leḥwayeǧ i nexdem deg la gestion n 4 iseggasen. Mais ass-agi ma uɣaleɣ-d ar le manque de moyens, parce que aṭas i k-iqqaren, les moyens llan, d times i icaḍen. Non, même les moyens xuṣṣen. Ad d-fkeɣ deux exemples. Yesban-d belli xuṣṣen les moyens deg la wilaya-nneɣ. Times asmi d-tebda deg Dekkar, tekker tmes, il y avait un seul départ. Un seul départ de feu. Deg Tizi Bugni deg Dekkar, iruḥ yirmi d Zekri. Zekri i d-yezgan di tɣiwant, di la wilaya n Tizi Wezzu. Yirmi d Zekri. Deg Zekri yuɣal-d yirmi d Ixeṭṭaben, anda mmuten les militaires, ad ten-irḥem Rebbi. Deg Ixeṭṭaben iruḥ yirmi d Tala Ḥemdun, iruḥ yirmi d Bni Ksila. Yiwen n le départ tmes. Iḥuza, lukan llan les moyens, surtout l'intervention aérienne. Ilaq gezmen, ilaq tensa tmes-agi. D le manque de moyens i d-yufan iruḥ di tɣiwant ar tawiḍ ar la wilaya nnayeḍ, yeqqel-d yezzi-d, yexdem-aɣ-d. Ad d-rnuɣ un deuxième exemple. Deg Leqṣer, un seul départ. Deg Betlu, deg Leqṣer. Deg Leqṣer, Betlu, après iruḥ ikemmel. Un seul départ, ikemmel ar tudrin. Toujours Leqṣer, At Smaɛel, At Yusef, ikemmel yirmi d Lɣab Ibarisen, nnig Leqṣer, Tuǧa, ikemmel ar Tuǧa, ikemmel akk ar tudrin n Tuǧa, un seul départ. On n'a pas pu le maîtriser. Ulac les bassins, ulac l'accès, ulac les moyens d'intervention. Tma un moyen, les Canadair et tout, les bombardiers. Nhedder les pistes agricoles. Neɣ les pistes ad uɣaleɣ. N tẓegwa yella tin, ad uɣaleɣ. Depuis 2018, aucun programme n'est inscrit à l'indicatif de notre wilaya. Anwa i ilaq ad t-yensker? C'est le ministère de l'Agriculture. Anwa t-iḍelben? Anwa t-iḍelben? Yella daɣen l'aménagement de piste. Anwa t-iḍelben? Nekkni neṭleb-it. Chaque année, on le demande. Le FCCL 2018, fkan-aɣ-d 15 milliards ouverture de piste agricole, 15 milliards aménagement de piste forestière, 18 milliards ouverture de piste forestière. Mais depuis, ur d-fkin ara. Deg les 48 milliards-agi, le FCCL, d ayen i iqumen. Mais ulac le programme d'aménagement de piste agricole. Jamais le ministère de l'Agriculture, il a financé, ttaken-d des programmes pour les ouvertures de pistes, mais ulac des programmes pour l'aménagement. Parce que ma teldiḍ la piste, u teǧǧiḍ-tt teddigradi, tɛedda-d fell-as ccetwa, tessaɣ, rrẓen les ouvrages-ines, ruḥen les fossés-ines, ad tuɣal impraticable, ad tuɣal akken tella. Donc, ilaq un programme pour l'aménagement et l'entretien de ces pistes. Zik, il a le programme, le PPDRI. C'est un programme de proximité, de développement rural intégré. C'est un programme les années 2012, 2013, 2010, 2011. C'est un programme consistant. Wernu, c'est un programme, c'est un cadre anda on exerce vraiment la démocratie participative, anda ttekkin même les citoyens. Imi tella la cellule de proximité locale, anda même ifellaḥen, même les comités de village, même tidukliwin, ttekkin deg l'élaboration du programme-agi. Deg-s la réalisation d'ouverture de pistes, les bassins, l'aménagement de pistes, l'ouverture de tranchées pare-feu, deg-s le captage de sources, deg-s le programme de reboisement, l'arboriculture, deg-s programme l'acquisition, tma lmal, tsita, tiɣrasin n tzizwa, tiɣeṭṭen, le caprin, le bovin, l'ovin. Donc c'était un programme consistant, yettɛawan les régions, les zones de montagne-agi. Ass-agi, ulac-it le PPDRI depuis 2016, ar ass-a, iruḥ le PPDRI, u ass-agi ad nuɣal à la revendication initiale depuis 2012, 2000, arma d ass-a, même les parlementaires-nneɣ deg l'APN, nekkni asmi lliɣ deg tɣiwant n Lemyur, tura deg l'APN, on a revendiqué un fonds de montagne pour les zones. Aṭas i ixedmen la lecture, kul wa yeqqar-as le fonds de montagne-agi, c'est un fonds pour la... Non, c'est pas la Kabylie. Il n'y a pas que la Kabylie i yellan deg le massif forestier, dans les zones montagneuses. Skikda. Beaucoup, c'est Skikda, c'est Jijel, Chlef. Il y a beaucoup de wilayas, que ça soit deg le nord, neɣ à l'intérieur du pays, i yesɛan un relief, akken qqaren, difficile, i yesɛan, c'est des zones montagneuses, ilaq ad yili un fonds des montagnes, akken i yella le fonds des régions du sud, akken i yella le fonds des hauts plateaux, ur nusim ara. C'est bien, ilaq ad yili un fonds pour les zones de montagne, d wagi ara iqablen akk timsal, le développement durable, ad iqabel le développement local, mais aussi un programme de lutte contre les feux de forêt, mais aussi par rapport à lexṣaṣ même n waman. Parce que maintenant, le programme de captage de sources, il est important. Réhabilitation des sources aussi. Ulac le forage. Ulac taɣuri igerrzen ɣef waman deg idurar. Ulac anwa i ixedmen l'étude i ilaq. La, il a le PND, il a le schéma national développement rural. Il a le programme national de développement, le PNDA, le programme national de développement agricole. Il y a beaucoup de programmes, mais ils n'ont pas été concrétisés. Il y a eu de très bonnes études. Il y a des études fiables. Mais malheureusement, il y a des bureaux d'études de l'État, xedmen de bonnes études, mais ça sert à rien de l'étude quand tu jettes le stade de l'étude. Ur tettconcrétisi ara sur le terrain avec les moyens i s-ilaqen. Donc, ad teqqim kan deg les tiroirs, malheureusement, les études qqiment deg les tiroirs, akka ma akken mi d-tebdreḍ, deg la wilaya n Bgayet nekkni, on a adopté le programme, le plan d'aménagement de la wilaya n Bgayet, plus d'une année de ça qu'il a été adopté. Donc, c'est un programme, anda yehder-d y compris f temsal-agi n tmes, ilaq un programme. Mais c'est un plan d'aménagement i yeqqimen atan deg les tiroirs. Malheureusement, il n'a pas été pris en considération, ur d-fkin ara les moyens, d awal kan, ur d-fkin ara les moyens s tedrimt ilaqen. Mass Asaw, ma nuɣal-d d acu i ttraǧun wigad i la ɣ-d-ittwalin, yiwen temmut-as taɣaṭ-is, wa tixsi-s, wa yemmut-as uwtul, wa truḥ-as tzizwa-s, wa, wa, wa. D acu i déjà, ass-agi-nni, ass-nni, l'APW n Bgayet ad takar tama-nwen. Wa ttak à votre écoute, Nous sommes là, aql-aɣ netteffeɣ ɣer ɣur-sen, u tiwwura n l'APW ldint. Bac ad ɛelment, llan nniɣ-d la commission, anda tella membre, la présidente de la commission de l'agriculture, forêt, pêche, hydraulique de l'APW. Donc, elle est membre de la commission i yettwasṭalin par arrêté de wilaya 2620, i yettwasṭalin ass n 17 ɣuct 2021. Tagi la commission-agi nettat ara yeskelfen deg le recensement akkit n widak yenṭerren. U recensement-agi ad imag avec les élus locaux, avec la commission communale, i yettwasṭalin par arrêté, avec les cellules des communes, i yella ɣef uqerru-s aselway n tɣiwant, donc iselwayen n tɣiwanin, ils sont concernés, mais aussi iɛeggalen, les élus au niveau local, mais aussi la société civile, les représentants des comités de village, des associations, des comités de quartier. Donc, d nutni ara yilin, akken qqaren, ad fken gal afellaḥ-agi d acu s-yerɣan, wagi axxam-is d acu t-yuɣen, wagi d taɣrast i s-yerɣan, wagi terɣa-yas tkerrust, donc on va faire un recensement, wagi ad d-sfehmeɣ. Donc ad d-iniɣ akkit imezdaɣ i yenṭerren, asqamu aɣerfan, l'APW atan yesṭali une commission, une cellule à votre écoute, c'est une cellule d'écoute. Et chaque jour, les portes de l'APW sont ouvertes pour, akken qqaren, un recensement, nekkni. Tansa amek les chiffres, ad d-awem les chiffres, ad d-nernu les chiffres. Annect-agi, amek ad d-terrem tiɣeṭṭen-agi, lmal-agi, wagini, c'est la, il y a une commission nationale i yellan, nutni ara d-ifken, mačči d nekkni ara d-yinin d acu, gal, même tirwiḥ widak yemmuten. Il y a une indemnisation, ad ten-yerḥem Rebbi. Donc, les capitaux-agi, mačči d nekkni ad d-ifken les chiffres-agi. Mais, gal yiwen taɣaṭ acḥal teswa, ad s-d-rembursin, gal yiwen takerrust, wayeḍ, mbeɛd tkeččem-d daɣ l'assurance, win i yellan assuré neɣ xaṭi, mais nekkni, aql-aɣ dagi wakken ad sen-d-nefk, à la prochaine réunion de la commission, ad d-iffeɣ wulɣu, l'APW, d acu i ilaqen. I kunwi ad d-tefkem tadrimt ɣur-wen? Nekkni s l'APW, on prépare la session. Ad d-nefk déjà un programme i yellan, la 1 milliard 200 pour l'arboriculture, i wakken ad d-naɣ ttjur. Nekkni, le montant-agi, il est appelé à augmentation, deg le PSE-agi, ad s-nernu tadrimt, i wakken ad d-naɣ aṭas n ccjer, u ad t-nefreq f ifellaḥen, i wakken ad neẓẓu, i wakken, ncallah, ad nemɛawan akkit, i wakken ad d-tuɣal lɣella-nni i ɣ-yerɣan akkit. Aṭas imusnawen n tfellaḥt i yuggaden, wigad iselman n tseddawit, nnan-ak nekkni lukan ad nruḥ ad neẓẓu kan akka, ilaq l'étude. Ha, kunwi tzemrem ad t'engagem un bureau d'étude. Nekkni, nous sommes prêts. Nous sommes prêts que les services de la direction des services agricoles se rapprochent de l'APW. Nekkni, nous sommes prêts à financer une étude dans ce sens. Il n'y a aucun problème. Mais nekkni, akka, nous sommes un organe délibérant, ayen nesɛa d les moyens, ɣas drus, mais nenna-d acu ilaqen, nenna-d ilaq un fonds spécial par rapport, parce que ass-agi, aṭas i yerɣan, 13 000 hectares, mačči d Axaṭer 13 000 hectares, d acu i ilaqen ad yettwaẓẓu, d acu i ilaqen ad yettwaẓẓu, ayen ilaqen, tura llan les services de la conservation des forêts, tella la direction des services agricoles, même nutni sɛan des bureaux d'études étatiques, agréés ɣur-sen, xeddmen yid-sen, sɛan les pépinières. La direction des services agricoles n Bgayet tesɛa une pépinière, c'est l'APW de Béjaïa i s-ifinancin. Ma uɣaleɣ-d ar wayen texdem l'APW. La pépinière des services forestiers, la wilaya n Bgayet, de la conservation forestière n Bgayet, c'est l'APW i s-ifinancin. La pépinière de la direction du parc national de Gouraya, c'est l'APW i ifinancin la pépinière-nni. Wass-agi daɣen, ilaq aṭas les pépinières ara d-iɛawnen i wakken ad naɣ ama d les plants i ilaqen forestiers, neɣ ama d les plants fruitiers, les arbres fruitiers. Ima teẓẓiḍ ilaq daɣen aman, amek ara txedmem? Bien sûr, ilaq waman. Donc, ilaq une stratégie, ilaq un plan, ilaq le captage des sources, ilaq les forages, ilaq les bassins, ilaq akken qqaren un plan, d imusnawen ad t-ixedmen, sinon nekkni l'APW i nezmer s le budget de wilaya, mais aussi ilaq un fonds national, u ilaq ad ilint daɣen les pépinières, parce que c'est aṭas. Yezmer ad txedmem une rencontre régionale ɣef temsalt-agi? Un séminaire, une rencontre, akken ad ẓren acu i ilaqen, une étude tameqqrant. Ilaq ad yili un débat ɣef temsalt, axaṭer aṭas i yuggaden. Nekkni, on prépare une session, déjà, ad nexdem une journée d'études sur le stress hydrique et sur la gestion des catastrophes, y compris les feux de forêt. On a installé, waḥed n cehrayen-agi, la commission climat. Et le président de la commission climat, d gma-tneɣ Ɛmara Sadeq, qui est, akken qqaren, directeur de l'Agence nationale de la protection de la nature, deg Bgayet. Donc, on va, ad neffeɣ avec ad nexdem une journée d'étude, ad neffeɣ avec des recommandations. Wagi d ayen iḍerrun, wagi d ayen ad neffeɣ seg les résolutions de la session l'APW, ad nehder ɣef la stratégie locale de la gestion des catastrophes, que ce soit les feux de forêt, que ce soit les intempéries, que ce soit les tremblements de terre, u ad nuɣal daɣen ɣef le stress hydrique, parce que ass-agi aṭas n tɣiwanin i yenṭerren, i ixuṣṣen deg waman, ama di la wilaya-nneɣ, neɣ di tmurt n Lezzayer s umata. Donc, wigi ad nuɣal ɣur-sen di la prochaine session de l'APW, inchallah. Tebda yiwet n tdeqqiṭ, ma i s-tefka les psychologues. Neẓra lɛibad ttraǧun akken ad sen-d-rren d acu ten-ixuṣṣen. Ad d-yili wawal, ad nuɣal ɣer temsalt-agi am yal tikkelt ma ɣ-tettwanefk tegnit. Les psychologues aṭas daɣen i tlaq la prise en charge i yeffɣen si tudert-nsen. I wigi, parce que nniɣ-d zgelli, commenciɣ-tt-id s lxuf, s le stress. Wigi, wid akk ur iɛacen wayra. Alors là, win i iɛacen, win les victimes. Ama d win mi terɣa lɣella-s, ama d tibḥirt-is, neɣ d lfirma-s, ama d win mi terɣa ṭumubil-is, ama d win mi yesruḥen mmi-s, neɣ baba-s, neɣ gma-s. Donc, tagi, mi ass-agi ad rreɣ tajmilt, il y a eu des caravanes, il y a eu beaucoup d'associations. Iḍelli kan truḥ-d une caravane, truḥ ar Iberbacen, truḥ ar Kendira, une caravane de psychologues. Nniɣ-d les sept familles i yellan dinna, deg la cité universitaire n Bercic, il y avait les psychologues de l'ODEJ, i yeṭṭafaren la DGS n Bgayet, ad sen-iɛṭi ṣṣeḥḥa. Les psychologues de la DAS, xedmen. Les psychologues de, akken qqaren, de la DSP, la wilaya-nneɣ daɣen, ruḥen un peu partout. Plus il y a eu des bénévoles, beaucoup de psychologues, beaucoup d'associations, quand même, ruḥen ar twaculin-agi pour les prendre en charge. Mais ass-a, ilaq la direction de la santé, avec les psychologues tesɛa, à travers les 32 communes-agi, neɣ surtout les communes-agi yenṭerren, ilaq ad yili un suivi, ilaq ad sen-xedmen des fiches de suivi i wigi i yenṭerren akkagini. Nekkni sur, en tant qu'élu, nenna-d, on va les accompagner. Ama sur le plan information, ama sur le plan communication, mais aussi ayen nesɛa d les moyens deg le budget du wilaya, u neḍleb daɣen ayen ad d-iruḥen au niveau national, sagi ilaq. C'est une urgence, ad yili un fonds spécial i wakken ad nqabel akkit timsal-agi. Tanemmirt tameqqrant. Merci. Newwi-d awal ɣef tmest, maca bɣiɣ ad t-id-ternuḍ ɣef wayen d-icudden timest-agi. D acu d tamuɣli-nwen ɣer zdat, ayen d-icudden wigad-agi i yenṭerren, ur k-id-fkiɣ ara asteqsi. Timest-agi-nni, aseggas-agi, lferẓ-iw, Lezzayer tesɛa d anebdu aberkan. Ur t-nfett ara. Ur t-nfett ara, u ixlef-d aṭas n terwiḥin i yemmuten, aṭas n lɣellat i yerɣan, aṭas n lḥiwan, aṭas n yiɣersiwen, aṭas n lmal i yemmuten. Je crois ass-agi ilaq ad tettwaɛawed akk tmuɣli. Ad nɛawed tamuɣli akk, que ce soit ilaq ad iruḥ, ad tili une stratégie en amont et en aval. Ayen ilaqen d lḥerǧ pour lutter contre les feux de forêt. Il faut mettre les moyens de lḥerǧ. Comment lutter? Les colonnes mobiles i nesɛa, ama deg la protection civile, ilaq ad nernu les colonnes mobiles, ilaq ad naɣ les bombardiers neɣ les canadairs, ilaq ad nernu les colonnes mobiles et les services forestiers. Tella daɣen les moyens humains aussi. Ilaq les agents de la protection, parce que nwala xuṣ, ɛyan, ilaq les postes avancés. Ilaq tudrin akkit neɣ tiɣiwanin i d-yezgan mṭurfat neɣ i d-yezgan akka deg lɣaba, ilaq ad ilin des postes avancés n srabes usellek. Tella temsalt nniḍen, le développement. Comment protéger nos forêts? Ilaq des moyens, ilaq tadrimt ilaqen, un fonds spécial, neɣ d le fonds départemental, i wakken ad nesseḥbiber ɣef les forêts-nneɣ, à travers, nniɣ-d zgelli, la réalisation des pistes, l'aménagement des pistes, les postes, la réalisation des postes vigies pour la surveillance contre des feux de forêt, ilaq les retenues collinaires n waman, ilaq des points d'eau, ilaq des captages de sources, la réhabilitation des captages i yellan déjà, les forages, bon, mačči les forêts, anda nniḍen ad nexdem les forages, ilaq aussi tadrimt i wakken ad nɛiwen ifellaḥen, parce que ass-agi afellaḥ, ma ur s-tefkiḍ ara les moyens, parce que nekkni, akka d-nniɣ, d acu d-iṣaḥen i wid i izedɣen deg les zones de montagne. Iṣaḥ-as-d wakal, tṣaḥ-as-d tebḥirt-is, iṣaḥ-as-d lmal-nni i yesɛa akkenni, ma yerɣa-yas lmal, terɣa-yas lfirma-s, neɣ tebḥirt-is, truḥ-as tudert-is. Donc, ass-agi, ilaq ad d-nerr tudert, ilaq ad d-nerr tudert i widak izedɣen deg les zones de montagne. Tgerrez. Tenniḍ-d ifellaḥen. Llan kra am Tuja, smektaɣ-d llan kra di Tuja, xedmen ifelfel, ṭumaṭac, xedmen s tebḥirt-nsen, ur sɛin ara les cartes n tfellaḥt. Wigad-agi, amek bac asen-ilaqen? Wigad-agi ad ten-tawnem, axaṭer ma yella twalaḍ, ad d-taɣeḍ, ad tesfirmiḍ, tixsi ad tesfuṭiḍ, llan kra sɛan les cartes, tenniḍ-d. Même tibḥirin-agi, tibḥirin-agi, iman-is kan, iruḥ s asif, yexdem tibḥirt. Même tibḥirin-agi, même tibḥirin-agi, nneɣ i wakken ad ttwandemnit. Même tibḥirin, parce que même tibḥirt terɣa, truḥ ad tafeḍ sur place aussi. Tzemreḍ ad tt-id-tfuṭiḍ. Ttejra terɣa ad tt-id-tfuṭiḍ, tibḥirt terɣa ad tt-id-tfuṭiḍ. Parce que le guichet unique, yella tura le guichet unique. Ad yili guichet unique, u nekkni aql-aɣ dagi pour les accompagner. Ad ruḥen à la wilaya. Ad ruḥen à la wilaya, on va les accompagner et nous sommes prêts à sortir, à faire des sorties sur le terrain, u d tidak i nexdem. Deg mi tebda tmes-agi, ur neḥbis ara tuffɣa. Moi-même, j'ai fait des sorties un peu partout, akken tella tmes, qrib nerɣa-d deg taddart Ibelḥaǧen deg Tuǧa. Lḥemdullah, isellek-aɣ Rebbi. Tella tenqiḍt, llan kra xedmen les poulaillers, xedmen kra n ttawilat deg wayla n ddula, ad d-nini cwambeṭ, deg wayla, Oui, oui. Deg wayla n ddula. Illicite, c'est illicite. I wigi amek ad sen-txedmem? Même widak, ncallah, on va tout faire, nenna, f lǧal-nsen, ɣas ulamma nenna-d ilaq ad tettwaɛawed tmuɣli. Ass-agi tella la CRMA, llant les agences d'assurance, ilaq ass-agi afellaḥ. Tura, taswiɛt-agi? Taswiɛt-agi ɛelmeɣ bu, aṭas ifellaḥen ur ttsurin ara. Aṭas ifellaḥen i ixedmen deg wakal-nsen, aṭas ifellaḥen i ixedmen deg wakal mačči d agla-nsen. Voilà. Donc ass-agi, wigi, même afellaḥ i ixedmen, i cultivin akal, un domaine public de l'État, neɣ dans un terrain forestier, yeẓẓa, yexdem, yenɛettab, ilaq ad neffeɣ tidi-ines, u participer à la biodiversité aussi. Mais tɛeddan, yella yiwen yetɛeddi f lqanun, tzemrem ad teddum yid-s, s teswiɛt-agi? Mačči d atɛeddi i yetɛedda f lqanun, parce que tella la mafia de, tella la mafia du foncier. Widak i yesdifricin, i wakken ad bnun, llan widak i, la yiwen d afellaḥ, yufa-d akal, rrif n uxxam-is, ad tafeḍ c'est un domaine forestier, iberz-it, yeẓẓa-t, u des fois ttawin des autorisations les forêts. Des fois les forêts fken 2000 mètres carrés, netta ad yernu 3000, 4000, yerna zzyada, wagi, ur s-qqareɣ ara yetɛeddi lqanun, yexdem akal, c'est vrai, yexdem illicite, mais ass-agi leɛtab-is, ilaq ad t-neffeɣ. Ad teddum yid-s wigi, ad neddu yid-s, ad nbedd ɣer tama-nsen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal deg uḥric wis tlata akken ad nesqerdec awal ɣef wayen d-icudden ɣef Covid 19, akked usmektaḍ akal, cadastre, di Bgayet, am yal tikkelt yettazzal wawal fell-as. Azul, merḥba fell-akent, fell-awen s uḥric wis tlata n tedwilt Timlilit. Deg uḥric amezwaru newwi-d, nefka-aɣ-d leḥsab Mass Mhenna Ḥadad, yenna-ak 12 n yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi si tmest-agi. Azal 12969 n wakal, hectaren n wakal i yerɣan, nesmi kan azal 6100 hectaren n yimdanen privé-nsen i yerɣan. Tefkiḍ-d acḥal n ttjur i yerɣan, acḥal n yexxamen, tenniḍ-d snat n twaculin i yenṭerren, sebɛa yerɣa uxxam-nsen, ma snat-agi n twaculin i yenṭerren, ad akka tura llant la résidence di la cité Bercic 1. Nnan-asen ilaq ad teffɣem, tura ad d-yili wawal, ussan-agi ad netbeɛ tamsalt-agi. Deg uḥric wis sin, nuɣal d acu i ilaqen ad txedmeḍ, tefkiḍ-d tamuɣli-inek d acu i ilaq ad yettwasexdem i tmurt n Lezzayer, d acu i les budgets, nemmeslay-d ɣef les psychologues, nemmeslay-d ɣef tneqqiḍin-agi. Ad nuɣal s anfafad Covid 19, a Mass Ḥadaddu. Neẓra belli aṭas n wawal i yekkren, ulac l'oxygène, teẓriḍ llan wigad d imeddukal-ik mmuten xaṭer yella-d lexṣaṣ n l'oxygène, keččini temmeslayeḍ di tiliẓri n BR Télévision ɣef temsalt-agi. D acu, amek i tella liḥala n unfafad Covid 19 tura, ass-agi, di Bgayet? Di Bgayet, di liḥala n Covid 19, ass-agi 511 imuḍan i yellan di sbiṭarat-nneɣ. Ass-agi, ssaɛet-agi? Ssaɛet-agi, 511. Ma nebder-d axxam n tujjya n Sidi Ɛic yesɛa 65 les cas. Aqbu, 102, Awqas, 53, Xerraṭa, 34, Amiẓur, 99, le CHU n Bgayet, 158. Donc, ass-a, 511 i yellan di sbiṭarat neɣ deg yexxamen n tujjya-nneɣ. Mazal les décès, ass-agi neqsen les décès, mi iḍelli, d'après les chiffres, azal n 14 i yemmuten. Di Bgayet. Di Bgayet. Donc, akka d-nniḍ, la troisième vague-agi, akken tḥuza aṭas lwilayat, Bgayet ur temniɛ ara. Nekkni daɣ ur nerri ara tadla. Sagi la snat leḥwayeǧ ad nehder fell-asent. Sagi tella la prévention, u llan les moyens à mettre pour lutter. La prévention d ayen yexdem umdan. Ad iḥader iman-is. Ad iḥader iman-is. Les mesures barrières, le port de la bavette, la distanciation sociale, ilaq ad nembaɛad, ad nexdem takmamt, ad nembaɛad, u tezdeg, ilaq tarda, ama s waman d ṣṣabun, neɣ s gel hydroalcoolique, s l'eau de javel et tout. Tagi, d ayen i yezmer ad ixdem umdan, u tella temsalt nniḍen, la vaccination aussi. La wilaya n Bgayet, arma d tura, tesɛa 1 million d lɣaci, 100 000 kan i yevaksinin, malheureusement. Depuis le mois de mai, ar ass-a neɣ avril, mi tkumaṣi la campagne de vaccination, drus i yevaksinin. Tura 100 000, c'est 10 % de la wilaya, de la population globale de la wilaya. Mais en termes de pourcentage de la population à vacciner, donc nous sommes à 17 %. D ayen i ibeɛden mliḥ. C'est que normalement win yufan, aql-aɣ la fin août, ilaq nufa-d iman-nneɣ au moins kan à 50 %. Au moins kan ad naf iman-nneɣ à 300 000 au moins vaccinés, vaccinés. Wagi d ayen. Ayen nniḍen, lixṣaṣ n l'oxygène, l'APW n Bgayet ur terri ara tadla. Nniɣ-t-id yakan dagi deg le plateau, hedreɣ-d, uɣaleɣ-d akk lesnin iɛeddan, d acu texdem l'APW, c'est les budgets du wilaya i nettvoti chaque année i wakken ad nɛiwen aḥric-agi n tezmert di la wilaya n Bgayet. Fkiɣ-d des exemples, nniɣ-d l'IRM n CHU n Bgayet i d-ikutin akter n 13 milliards, c'est le budget de wilaya i d-nawi. Les scanners de chaque hôpital, un scanner il coûte plus de 3 milliards. Ama d sbiṭarat, ixxamen n tujjya akk, xemsa ixxamen n tujjya i nesɛa d l'APW i sen-d-yuɣen les scanners. Asmi d-nraci le CHU, le centre hospitalier universitaire, i wakken ad d-nawi les professeurs ara ixedmen deg CHU ad sɣaren di tesdawit, di la faculté, la création de la faculté de médecine, l'APW tvuti 12 milliards i wakken ad taɣ ixxamen i les professeurs-agi, i yimejjayen-agi, i wakken ad d-ruḥen si lwilayat nniḍen, i wakken ad nesɛu le CHU. Ass-a, uqbel yakan la troisième vague-agi, l'APW, c'est le budget du wilaya, deg le BP 2021, akken qqaren, lmizaniya n 2021, tadrimt i nefka 13 milliards. 13 milliards i d-nefka, deg-s 5 milliards u 500 i les polycliniques, 1 milliard u 500 i les unités de soins, deg-s 1 milliard ad iruḥ i wakken ad naɣ lḥerǧ i les moyens-agi, la lutte contre le Covid, deg-s l'acquisition de trois fauteuils dentaires, deg-s ad naɣ tlata les radios fixes. Arma d tura, deg-s ad naɣ daɣen une hotte chimique, une colonne endoscopique, les moniteurs de surveillance, les autoclaves, wigi akk d tadrimt i iruḥen i uḥric-agi n tezmert di lwilaya-nneɣ, u aseggas-a daɣen. Peut-être l'une des rares wilayas, ilindi, iɛawen-aɣ-d Lḥaǧ Ṣuma, ma s-nɛti ṣṣaḥa. Yefka-yaɣ tmanya les ambulances, nekkni nerna nuɣ-d rebɛa les ambulances, donc nefreq 12 les ambulances i yixxamen akk tujjya n lwilaya, u deg-sent snat les ambulances i le PSP n Bgayet. Aseggas-a, le mois de juillet nefreq xemsa les ambulances. Le mois d'août-agi nefreq sebɛa les ambulances i sebɛa les EPSP n la wilaya n Bgayet. C'est l'une des rares wilayas i iferqen annect-agi lḥerǧ. Wegmi d-tewweḍ ccedda, l'oxygène di sbiṭarat, neɣ nwala ixxamen n tujjya ččuren d imuḍan n Covid-19, u ḥwaǧen akk l'oxygène, les obus n l'oxygène, de l'oxygène liquide, yettaweḍ-d s lqella, s lixṣaṣ, imi tella une forte demande à l'échelle nationale, wa d-uɣaleɣ daɣen ar le monopole-agi n l'oxygène liquide di tmurt-nneɣ, parce que c'est qu'on se pose des questions, parce que une polyclinique privée, ad tt-yeldi umɛellem, ad tt-yexdem, u ad tt-yekipi directement avec un générateur à oxygène. Nekkni ad nexdem sbiṭarat, ayen s i tfinansin l'évaporateur, parce que d acu d l'évaporateur à oxygène, ad d-ikcem ad d-tawiḍ l'oxygène liquide, ad d-ikcem l'évaporateur, ad yuɣal d lgaz, ad iruḥ ar umuḍin d lgaz. Pourquoi tadrimt ara xedmeɣ pour l'évaporateur à oxygène, ad xedmeɣ d le générateur à oxygène? Mais ass-a xedmen un monopole, des entreprises i d-yettproduin l'oxygène liquide i yellan deg tlata neɣ rebɛa neɣ imukan di tmurt n Lezzayer, u zik, même la distribution tella d takebbanit taɣelnawt, c'est une entreprise nationale i yessekren deg la distribution. Malheureusement, asmi yella Ouiahia, il a, akken qqaren, privatisé cette entreprise, u tuɣal entre les mains des privés, même tella yiwet takebbanit étrangère, c'est qui ttaken-aɣ-d l'oxygène liquide am sérum. Goutte à goutte. Lɛibad ttmettaten s lixṣaṣ n l'oxygène, lukan acḥal aya, le ministère de la Santé neɣ ɣef tezmert, neɣ tanmehla n tezmert n Bgayet, tɛawed tamuɣli, u texdem les générateurs. Malheureusement, bnan même sbiṭarat ijdiden. Axxam n tujjya ajdid n Tezmalt, uxxam n tujjya ajdid n Suq Letnin, ur sexdimen ara les générateurs. Bon, widak nniḍen d iqdimen, ce n'est pas normal. Ass-agi ulac tamuɣli ɣer zdat. Ulac tamuɣli, y a aucune stratégie, y a aucune vision. U neqqim deg le monopole-nni, ce n'est pas normal ass-a, tikubbaniyin privées ad ṭṭfent le monopole f l'oxygène sanitaire, ila lexṣaṣ l'oxygène meqqer, d acu i ɣ-yeǧǧan, ad kemmleɣ, d acu i ɣ-yeǧǧan, ara 13 milyar i nvuṭi déjà deg le budget n 2021, nerna nekkes-d deg tedrimt le fonctionnement, ayen yeɛnan aṭas, lḥerǧ même de les subventions aux associations, ayen yeɛnan les résidences de la wilaya, ay aṭas, le transport et tout, nekkes-d azal n 14 milyar. Azal n 14 milyar pour l'acquisition des générateurs à oxygène, 50 milyar n umya, i wakken ad naɣ les générateurs à oxygène, 70 milyar u 300, i wakken ad naɣ les concentrateurs à oxygène, 1 milyar, i wakken ad naɣ un camion frigorifique ara yettawin les vaccins f tɣiwanin d tudrin, i wakken ad nvaksini imdanen, 600 millions, c'est des chambres, c'est des armoires frigorifiques toujours pour conserver les vaccins. Donc, pour le moment, nuɣ-d sin deg le budget de wilaya. Yiwen le générateur iruḥ i le CHU n Bgayet, Xlil Ɛemran. Yiwen le générateur iruḥ i uxxam tujjya n Amizur. Sin les générateurs nniḍen, ɛṭit-ten ṣṣaḥa, yuɣ-it-id yiwen deg gma-tneɣ Ɛisat Meḥmud, ma d-rreɣ tajmilt. C'est un opérateur économique n temnaḍt n Sidi Ɛic. Yuɣ-it-id i tɣiwant, i uxxam tujjya n Sidi Ɛic. Wayeḍ d Lḥaǧ Lḥmiṭuc Sumam, la laiterie Sumam daɣen. Ad s-nerr tajmilt tameqqrant, yuɣ-d le générateur-agi i uxxam tujjya n Xerraṭa. Deg 50 milyar n umya mazal encore ad naɣ. Ad d-awḍen? Ad naɣ, ma tella la disponibilité, bien sûr. Nenna-d, nekkni, on est là, ad nkemmel i yixxamen n tujjya d les structures, parce que mazal Frantz Fanon, nuɣ-as-d yakan générateur, c'est le budget de wilaya. Acḥal aya. Tura, je suis en contact permanent. Depuis la crise, depuis la crise, j'étais en contact permanent avec les directeurs d'hôpitaux, d inemhal n uxxam n tujjya, d unemhal n tezmert n Bgayet. Tura, l'oxygène ur ixuṣ ara. Iḍelli d wass-a, les évaporateurs akk, les citernes akk n l'oxygène di sbiṭarat ččurent. Les générateurs, les quatre générateurs à oxygène di rebɛa sbiṭarat-agi tteddun. Wa ad rreɣ tajmilt daɣen i les opérateurs économiques n Uqbu i d-yuɣen générateur i uxxam tujjya n Uqbu, ad s-iniɣ ɛṭit ṣṣaḥa. Donc les cinq générateurs-agi di xemsa yexxamen-agi tujjya teddun arma tura. Lḥu. Tanemmirt ameqqran. Nruḥ ar ttseḥric nniḍen, seg wasmi k-nessen, teqqareḍ-aɣ-d livre noir. Oui, tanemmirt. Livre noir, livre noir. Le cadastre, neẓra le cadastre tura mazal ur igerrez ara di Bgayet, ulac le cadastre, temsad ɣef le cadastre qbel. Non, f le cadastre, c'est une opération nationale, llant tɣiwanin ixeddem le cadastre, llant tɣiwanin mazal, neɣ même di tɣiwanin, llant temnaḍin di les quartiers, des zones et des régions, deg tɣiwanin ixeddem le cadastre mazal, mais il y a trop de bureaucratie, il y a trop de lenteur et d'entrave administrative et bureaucratique, malheureusement. Ass-agi aql-aɣ 2021, mazal nxeddem s le sénatusconsulte, s les plans i d-ǧǧan Iṛumyen n 1880, 1890. Malheureusement, ad t-id-iniɣ umi ilaq yefra ccɣel-is. Acḥal aya. Mi livre noir akka d-tenniḍ, ɛelmeɣ fkan-ak-d aṭas iseqsiyen, ɛelmeɣ aṭas qui se posent la question, aṭas n lehdur i yellan. Aṭas n lehdur. Nekkini ass-agi-ni, nous n'avons pas de leçon à recevoir de personne par rapport ar temsalt-agi. L'engagement, oui. L'engagement-nneɣ u mazal yettkemmil. Effectivement, nefka-d lweɛd ad yili livre noir sur le foncier, ad t-id-nessufeɣ. C'est vrai, les crises-agi jebdeɣ-t-id zgelli, d Covid, après d zznezla, après d times, après d les intempéries. Chaque fois, yettɣlay-d encore i wakken nebɣa ad nili di tegnatin, i wakken parce que livre noir-agi sur le foncier, ɣas ulamma nessufeɣ-d quelques dossiers déjà, parce que wigi heddren ama d les citoyens, neɣ même kra n watmaten n tɣamsa, nefka-yasen déjà des dossiers. Ad ruḥen ad azzlen fell-asen. Beaucoup de dossiers atnan gar ifassen teɛna temsalt, wid teɛna temsalt, ama deg la wilaya, ama d lwali, ama d aneɣlaf, le ministère de l'Intérieur, ama d le procureur, ama d les services de sécurité, wwḍen-ten akk les dossiers-agi. Mais ass-agi mi d-nniɣ, nous n'avons pas de leçons à recevoir de personne. Le premier livre noir, yeffeɣ-d en 99-2000. 2015, je me souviens, on a dénoncé yiwen lwali, atan sous contrôle judiciaire, neɣ atan deg lḥebs, ur neẓri ara ma d ṣṣeḥ deg lḥebs i yella, neɣ sous contrôle judiciaire, yefreq akk akal. Il a bradé tous les terrains. On était les seuls, imir lliɣ d aselway n tɣiwant. Nexdem rassemblement deg la wilaya et on a lancé un appel à toute la population de la wilaya, à tous les élus de la wilaya, ama nationaux, ama locaux, à tout le mouvement associatif, akken ad nexdem rassemblement. Nufa-d iman-nneɣ weḥd-neɣ en 2015. Iruḥ, mazal ad d-uɣaleɣ. Il y a trop de spéculation. Bgayet, la wilaya i icaḍen les spéculateurs ɣef wakal. Comme la wilaya n Bumerdas, la wilaya d'Alger, aṭas les villes n Tipaza, aṭas parce que c'est une ville côtière. Teqreb ɣer lebḥer. Teqreb ɣer lebḥer, c'est une zone touristique. Donc, aṭas, il est convoité par beaucoup. Maɛlic, widak i yettinvestin, akken qqaren, ay yesseftin, dans le cadre de la loi. Ad snernin tamnaḍt yelha. Tamnaḍt u les investisseurs iḥeqqaniyen. Ma nebder-d Sumam. Yettqellib akal i wakken ad yinvesti deg Bgayet. Ur s-ǧǧin ara la mafia du foncier, d la mafia i yellan deg l'administration. Ugufar, il a fallu ad yaɣ akal Sofitel, l'hôtel, asensu n Sofitel, Sofitel, s 80 melyar, i wakken ad yexdem l'hôtel Atlantis deg Bgayet. Iqeɛɛed-it, ikuti-as-d encore combien de milliards? Ass-agi, on a Msuma, d win ara ɛawneɣ, c'est un vrai investisseur, yewwi-d tamuɣli tajdidt, yewwi-d une vision touristique avec des professionnels, mačči weḥd-s, i wakken ad yessefti deg uḥric-agi umerreḥ. Malheureusement, ur d-yufi ara. Yettaɣ, ata yettaɣ des hôtels i yellan. Alors que ça veut dire yiwen ur yesɛi ara 10 duru di lǧib-is, ad iruḥ parce que yessen lwali neɣ yefka čipa, ad yawi akal, u mazal ara ur bnin ara. Takwin akal depuis 2015, mazal ara iḍa, ur bnin ara. I wagi, amek ilaq, i wagi? Ilaq ad nrécupérer akal-agi. Ad akal n ddula. Tadrimt-nsen. Tadrimt-nsen ad tt-nessener neɣ ad d-naf ttawil, mais akal-agi ilaq ad t-id-nerr. Ilaq ad t-id-neḥṛer. Ilaq ad nesseḥbiber fell-as. Acḥal n wakal i iruḥen? Acḥal n wakal? Fkiɣ-t-id d amedya ad kemmleɣ, bac ur yettruḥ ara lxir. L'hôtel Mercure. Iruḥ-d yiwen umɛellem ad yebnu un grand hôtel. Nebɣa ad nesɛu les grandes chaînes hôtelières i yellan am dagan, am Mercure, am Sheraton, Novotel, le Ibis. Ruḥ-d ur d-yufi ara akal, ur s-fkin ara akal. Ur s-fkin ara akal. Nniɣ-d nefk i les spéculateurs. Isemsaren. I la mafia du foncier, ur ttjemmiɣ ara. Llan widak i yewwin akal quand même, c'est des vrais investisseurs, u sɛan nniya ad xedmen. Mi llan kra nniḍen, malheureusement, ur d-usin ara, ur sɛin ara les moyens, ur llin ara deg le domaine, ur llin ara d les professionnels, ur d-wwin ara ajdid i wakken ad snegmun u ad snernin aḥric-agi n tmerrit di lwilaya-nneɣ. Donc, ass-a, nenna-d, ya, nous, en 2015, on l'a dénoncé, nexdem rassemblement deg la wilaya, ikemmel. Asmi d-qqleɣ nekki, président de l'APW, ɣlin-d gar ifassen-nneɣ des dossiers. Nwala ce n'est pas normal. Ɣlint-d beaucoup d'anomalies. Nenna-yas, on va lancer la deuxième partie du livre noir sur le foncier. C'est pour attirer l'attention akk widak teɛna temsalt. C'est pour ouvrir des enquêtes. C'est pour arrêter le bradage du foncier. C'est pour récupérer le maximum le foncier. I wakken ad nesseḥbiber ɣef wakal-nneɣ ur nettsemmiḥ ara. U mazal aql-aɣ nettnaɣ. Mi lliɣ nekk président d'APW, ulac beaucoup de concessions. Ma bḥar yiwet neɣ snat, nous, on les a dénoncées. Am tin Soserca, deg Wad Amiẓur, l'usine, la faïence, u nɛenna-t-id, u nehḍer-it-id deg la session n l'APW, amɛellem-nni Alexo, yewwi Soserca akteṛ n 3 hectares, l'usine n la faïence, nahi, weɛden-t i l'ex-président de la fédération, le football. Tmurt-nneɣ, comme asmi yuli l'ex-wali n Bgayet, d aneɣlaf n yilmeẓyen d waddal, la condition bac ad yali, imir d Uyeḥya i yellan d le premier ministre, ilaq ad yefk akal en urgence i umɛellem-nni n Soserca, iba yewwi-tt à 1 dinar symbolique, sauf le capon i s-yestenya l'arrêté. Yewwi-t même pas, le dossier n'a pas été instruit. Le dossier jusqu'à présent, à ce jour, combien d'hectares, combien de mille mètres, combien de mètres carrés, c'est des hangars wejden, ar tura ur yexdim lewzin-is, ur d-récupérer ddewla. Atak la wilaya tcureɛ-it, atak mazal tettkemmil temsalt. Deg la première, deg le tribunal administratif, normalement nerbeḥ-it-id, mazal nettkemmil pour récupérer akal-nni. Wagi fkiɣ-t-id d amedya. Ad fkeɣ amedya n wakal n Ben Ɛli Crif. Texdem yakan en 2003 une délibération dans ce sens pour récupérer les 1000 hectares i yewwi Lbacaɣa d twacult-is. En 2000, yerna 100 melyar n l'indemnisation deg le trésor public n ddewla. Ar ass-a, la délibération n'a pas été approuvée. Et on n'a pas annulé l'arrêté du wali de l'époque, et anda s-rran les 1000 hectares. Ass-agi, l'APW tɛawed, je salue akk iɛeggalen. L'APW nɛawed une délibération pour annuler l'arrêté-nni imi fkan akal i twacult n Ben Ɛli Crif, i wakken ad t-id-nrécupérer, u ad nrécupérer tadrimt-nni i s-fkan i iruḥ deg le trésor public tmurt-nneɣ, wa ad rreɣ tajmilt daɣen i yimezdaɣ. Taddart n Leɛzib, imezdaɣ akk lɛerc Ilulen, lɛerc n Buqbu, lɛerc Iwzellagen, ama d, même di Tewririn, même deg Yidles, taddart Iɣil n Yidles. Xedmen un travail, l'APW les a accompagnés. Ad d-bedreɣ le dossier, les 15 hectares i yellan deg la ZET n Sekt d agejdur. C'est un dossier, ass-agi ilaq ad nɛiwed ad t-neldi. 15 hectares, waqila le domaine Scafino wala amek i s-qqaren, c'est une ZET, xedmen-as l'étude, zone d'expansion touristique. Lwali iɛeddan iferreq-itt akkit i les investisseurs. Aseggas-a, yeffeɣ-d une décision de justice, anda y a une famille tecreɛ, teqqar-ak d akal-inu. Terbeḥ-d deg la justice 15 hectares. Sagi ilaq ad ɣ-d-sfehmen. Ad ɣ-d-sfehmen amek lwali dagi ad yefk akal s-yini d le domaine n ddewla, ad t-nefk i les investisseurs i wakken ad xedmen les hôtels. Deg lǧiha, une famille teqqar-ak d akal-iw, terbeḥ deg la justice. Ass-agi, on se pose des questions. Ilaq ad d-tbin la responsabilité de l'État. Ma d akal les domaines, il faut le protéger. C'est un bien de l'État, on doit le protéger. Ma d akal privé, on doit aussi protéger les biens privés. Ama de l'État, ama les biens privés des citoyens. Ilaq, c'est ça la force de l'État, c'est ça la présence de l'État. C'est pour ça i d-nniɣ nekkni tqellqen wigi f livre noir. Livre noir ad d-iffeɣ 2021. Il est fin prêt, presque prêt, u ad d-iffeɣ, et j'invite ama d ineɣmasen, taɣamsa, ama d les citoyens, ama d le mouvement associatif, de nous accompagner. Mazal ur ifuk ara définitivement, les dernières retouches, ad ɣ-d-awin ma sɛan encore des dossiers pour le, akken qqaren, l'enrichir. Wa sen-iniɣ, ɛiwnet-aɣ, nekkni aql-aɣ mazal nettnaɣ ɣef wakal, ur nettak ara afus. Nettnaɣ i wakken ad nesseḥbiber tawennaḍt, nettnaɣ i wakken ad nesseḥbiber akal, les biens n lwilaya-nneɣ, ad aɣ-ɛiwnen, sinon ur nerra ara, ur nserreḥ ara i ṭṭbel deg waman, ur nerra ara tadla, ur nbeddel ara i tnegguɛa n tayet. Nekkni nettnaɣ i wakken ad yili un vrai état de droit. Yenna-yas Lewnis Ayt Mengellat, leḥkem isers akursi ɣef lbaṭel i yettekka. Asmi i t-id-tebda truẓi, deg iḍarren ur d-yeggri wayra. Leḥkem-nsen ineggi, iqres iḍelli ass-agi, amek ara yili uzekka? Lesnin-nsen n tizelgi di tɣanimt ur yettɛeddi, amek ara iseggem tura? Donc ilaq ad seggment temsal, ilaq ad nɛawed tamuɣli, ilaq l'État, seggment temsal, ilaq ad seggment temsal, ad tɛawed tamuɣli, ilaq ad tili l'enquête ɣef igad i iceɛlen times. Oui, l'enquête, atan ki heddreɣ-d l'enquête ɣef le foncier, wigi yewwin akka akal d'une manière illégale, wigi, ma yella c'est un complot, moi je n'ai pas les données, moi je suis pas un policier. Quoique je rends hommage aussi i widak iqedcen et tout. Mais ça, la srabs i teɛna temsalt, nekkni on a alerté, on a appelé à la vigilance, on a demandé des enquêtes. Ass-agi ilaq ad ilint les enquêtes, même ilaq ad d-tbin tafat ɣef temsalt. Donc maintenant, Ben Smaɛil, yemmuten ad t-yerḥem Rebbi, Ǧamal Ben Smaɛil, ilaq ad d-tbin tafat, wa nekkes akk aɣebbar ɣef tmettat-ines, wa nekkes akk aɣebbar ɣef igi i iceɛɛulen akka times. Sagi nekni mazal nettnaɣ amennuɣ-nneɣ, neqqar-d i wakken ad tili Lezzayer teddukel, pour une Algérie unie, indivisible. Nettnaɣ ɣef wakal. Ass-agi-ni nettnaɣ ama d les élus yellan deg l'APW, ama d lemyur, ama d les parlementaires nneɣ i yeddan yid-neɣ. Parmi les parlementaires i yeǧǧa yiwen n parlementaire, gma-tneɣ Cafaɛ Buɛic, ad farṣeɣ tagnit, ad t-yerḥem Rebbi. Ssebt-agi, le 28 août, ad awḍen 40 wussan ɣef tmettant-ines. Donc, ad s-nerr tajmilt, ad nruḥ ar uẓekka-s, wa nsers, akken qqaren, aɛmur ijeǧǧigen ɣef lmut n gma-tneɣ Cafaɛ Buɛic. Donc, widak akk i t-yessnen, neɣ widak akk i ixedmen yid-s, zemren ad d-asen ass n ssebt-agi. Donc, nefra-tt avec tawacult-is, i wakken ad s-nerr tajmilt. Ɣas parce que ur nebɣi ara ad tessimɣur, yella waṭṭan-agi, le Covid-19, mais ad s-nerr tajmilt ass n ssebt-agi. Donc, widak ara d-yasen, merḥba yes-sen, mais ilaq kan ad respectin les mesures barrières et le protocole sanitaire. Ass-agi-ni, nniɣ-d, mazal amennuɣ yettkemmil, i wakken ad nebnu Lezzayer tigduda taḥeqqanit, i wakken ad nesdikkel iɣallen akk i ugdud azzayri, ad tili Lezzayer d yiwet. Ass-agi, nekni nenna-d pour une vraie alternative démocratique et non à l'alternance clanique. Gloire à nos martyrs, vive l'Algérie unie et indivisible. Tanemmirt, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant mi d-terziḍ ɣur-neɣ, tanemmirt i umeddakel-nneɣ Fuad Crif. Mazal nkemmel awal, wa nmeslay ɣef igad iččan times, mazal ad nmeslay, wa nmeslay, alamma tban tidet. Nebɣa ad nẓer, nebɣa ad nẓer anwa iččan times-agi, nebɣa ad nẓer anwa i ɣ-d-issufɣen seg yexxamen, nebɣa ad nẓer anwa i ɣ-issawḍen akka ad nmeslay ɣef temsal-agi. Ass-agi ilaq ad nmeslay ɣef tmetti, ilaq ad nmeslay amek ad nesnerni ɣer s azekka, ilaq ad nmeslay amek arrac-nneɣ ad nnernin, maca rran-aɣ-d ad nettmeslay ɣef tmes. Nessaram ad d-tili tidet, ilaq tidet ad tili, tidet ad tili ma yella neddukel, ma yella nesqerdec awal akken i iwata lḥal, ma yella daɣen walan-aɣ-d nekni tagmat d yiwen ufus, d yiwen n wudem. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar azekka mazal awal d umeslay d usqerdec dagi deg uxxam-nwen, axxam n tiliẓri n Berbère Télévision, alamma tban temsalt.